Kas teadsite, mida need numbrid Elroni rongidel tähendavad? Esimene number näitab, kas tegu on elektri- või diiselrongiga. Teine näitab, mitu vagunit rongil on. Viimased kaks numbrit aga näitavad, mitmenda uue rongiga Eestis on tegu. Asume rääkima porgandite tulevikust. Elroni rongipargis on tänasel päeval 38 rongi, millest elektrironge 18 ja diiselronge 20. Päevas sõidavad rongid keskmiselt kokku 16635 kilomeetrit, nagu meilt Vietnamisse ja tagasi. Oranžid rongid tekkisid Eestimaa raudteile peaaegu et üleöö 2013. aastal, luues pretsedendi. Mitte ükski Euroopa riik polnud varem korraga oma rongiparki täies ulatuses välja vahetanud. Järgmiseks aastaks sündis teinegi pretsedent. Rongi kasutajate hulk kasvas aastaga poole võrra. Algselt 13. aastal oli siis 4 miljonit reisi tehti ja 14. aastal juba siis 2 miljonit rohkem. Ma ütleks, et üks põhiline mugavus tegelikult, mis muutus selle uute rongide tulekuga, oli see, et taristuettevõtted renoveerisid kõik ooteplatformid, ehk nad tegid kõik siis kõrgusele. Rongid on sama kõrged ja ligipääs meie rongidesse on tegelikult kõikidel inimestel. See mugavus on kõige suurem, nagu et ühelgi ju ühistranspordi teised seda mugavust ei ole. Tänaseks on Elroni rongidega sõitnud enam kui 8 miljonit inimest. Ja vaatamata koronakriisi tõttu tekkinud reisijate arvu langusele, on otstarbekas ronge juurde osta. 2025. aasta algusest rõõmustavad keskkonnateadlike reisijaid 6 uut, veelgi mugavamat ja keskkonnasõbralikumat Škoda toodetud elektrirongi. Kui võtta istmed, siis istmete mugavus on suurem. Siis esimene klass on eraldatud, milles on meil kogu aeg probleemi olnud, et esimene klass on ka avatud, et ega seal sellist vaikust ja rahu ei ole. Siis istekohti on rohkem, istekohad on kõik nummerdatud, ehk siis need ekspressrongid meil ei ole ette nähtud seisukohtadega, et müüme ikkagi ette istekohti ja juba sealt on mugavus, et ei ole täistuubitud rongid. Meie soov on, et uusi rong oleks 16 tükki, et siis me katame ära kõik oma vajaduse ja saame ka varustada uued liinid siis uute rongidega. Ja me tahame tihendada siis Tallinna, Tartu ja Tallinn-Narva vahel liiklust. Mugavad rongid ei ole atraktiivsed ainult reisijatele. Peale porgandite tulekut kasvas ka noorte huvi rongijuhiks õppida lausa nii palju, et 2019. aastal oli konkurss 16 inimest ühele kohale. Margi, kuidas ühest Viljandi tüdrukust rongijuht saab? Viljandi tüdruk reisib Tallinna ja Aegviidu vahet ja talle hakkavad rongid meeldima ja talle meeldib raudtee. Kui kaua sa täna rongijuhtinud oled? Täitsa üksinda olen natukene üle 2,5 aastat. Ma tean, et sina oled spetsialiseerunud diiselrongidele, on mul õigus. Kuidas diiselrongiga sõitan? Jah, diiselrongidega sõidan hetkel ainult. Nendega sõita on väga tore. Selles mõttes, et nii palju Eestimaad, mida näha ja... No, ajad lähevad edasi ja diiselrongid ühel hetkel ikkagi saavad minevikuks. Ma vaatan sulle silma ja mul ei ole sellest tunnet, et sa hakkaks homme ametit vahetama. Et kas sa nüüd pead ennast ka kuidagi täiendama, et näiteks tulevikus Elroni uute elektrirongidega sõita? Ja mina alustangi järgmine kuu juba elektrirongidega sõitmist või õppimist. Ja ilmselgelt peabki liikuma sinna poole. Ja õnneks aitab kaasa ka see, et me saame hakata sõitma kaugemale elektrirongidega kui ainult Aegviiduni. Mina ootan väga pikisilmi seda juba, et saaks. Kui teid õpetatakse, kas see keskkonna aspekt kuidagi tuuakse teie õppesse sisse ka, et nagu päriselt rongijuht ise ka soovib sõita millegagi, mis säästab keskkonda? Loomulikult see on ka selles mõttes paberites kirjas, et meie töö ongi sõita ökonoomselt ja sujuvalt. Ja loomulikult seda meile ka õpetatakse, et anname oma parima selles mõttes, et ka diiselrongidega, et kuluks võimalikult vähe. No palju sul ühe Tallinn-Viljandi otsa peale kütust kulub? No, ligemale 200 liitrit. Tegelikult päris palju, aga ütleme niimoodi, et on võimalik palju suurema numbriga sõita. Kui sa enne rääkisid, et sina pingutad, et reisijal oleks rongis võimalikult sujuv ja mõnus sõit, siis mida reisija saab teha, et sinu sõit võimalikult sujuv ja mõnus oleks? Reisija selles mõttes salongis olles ei saagi teha muud kui lihtsalt nautida sõitu ja olla selles mõttes viisakas ja mitte
noh, selles mõttes muresid tekitada, aga kui reisija nüüd väljub rongist või enne, kui ta rongile tuleb, siis kindlasti olla tähelepanelik. Et seda tundub, et kiputakse unustama, et meie rongid on vaiksed, need tulevad võib-olla väga äkki nurga tagant, et alati peab silma tahti olema.